ina ia faatino ai faiga palota a le atunuu e le gata i totonu o Samoa, ae o se tasi lea o manulauti ma vaega o le manifesto a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lea, o le tuuina atu o le aiatatau i tagata Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo e faatino atu ai le latou palota nai lo o le malaga atu i Samoa. Faaaogaina o Ofisa o Konesula, o Komesina, ia ma Ofisa o le Malo i atunuu i fafo, Ambasa, faatino atu ai ia le system lea pe afai e mafai ona faia. Peitai, o le tofa lea na laulausasaa ai ia le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia a o taumafai mai le faiga palota o le 21. O le agaga moni, ina ia i ai se system pe tuai, ae ia faia i ai se iloiloga, faia i ai se suesuega. O ituaiga mataupu la faapenei, e le faapea e faaleo atu nei, ae tupu i le aso a taeao. No, the voting system has to be studied. Lea la ua i ai le feasible study lea o lo o faatino nei, o le suesuega ma le iloiloga. Aua, e le o se mea faapea e fou. Ioe, o lea e faaaoga e isi atunuu uma o le lalolagi. Faaaoga e Fiti, faaaoga e Lalotoga, e Lalotoga, le Atu Kuki. E mafua i se a? Ua faaaogaina ma faatauaina aiatatau a tagata uma, po o fea le atunuu e te i ai, e mafai lava ona e palota mai ai i ina. Taatia ese le tele o isi tala la e fai. Afai la tatou te le i tapena i ai, o le taimi lenei ua tatau ona tapenapena ai le system lea ma le suesuega faapitoa lea. Afai o le model lena o lea na faaaoga e Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu o Europa, o le a la le mea o le a le mafai ai? Atunuu tetele ia. O le a le mea o le a le mafai ai ona tatou tapena e fai? Atonu o le isi, e le o le Paeaiga lenei, a o la ua i ai tagata ua komisi. People and an organization have been commissioned to look at this feasible study, to set out the guidelines of how Samoa should prepare itself to host a program or a system that allows us to use our human rights, protected human rights, to select our leaders and members of parliament outside of Samoa. Ioe. A o le tele o le lapisi lea e lau mai nei e isi aualii ia, aemaise lava le Itu Agai. Fai mai e le mafai ona tatou faia. This is one problem facing Samoa, aemaise lava le toeaina lea. Ma le Vaega Faaupufai lea, fai mai latou te puipuia aiatatau a tagata. A o le mea moni lava, o le fesili, o a aiatatau ia tou te puipuia nei? O le tali, e leai se mea. Lea tou te taofiofia le aiatatau o tagata se i liligi atu i ai faamanuiaga a le Malo ua tu nei. You have always, listen to this, you have always, especially Tuilaepa, has set yourself limitations. Ua tāmau ai le soifua faaauau o le atunuu. Ona o le fai atu lava, fai mai Tuilaepa, e le mafai ona fai, e leai se tatou malosiaga e fai ai lena mea. Carbon credit, leai, e le mafai ona tatou faia, e laitiiti tele Samoa. O le tatou stock exchange, fai mai Tuilaepa, e le mafai. We don't have the capacity. When do we get the capacity to do so? It's because you have already set the limitations on the capacity of our people. O tātou tagata, o oloa sili ia na taugata ai no nisi lava oloa po tupe. People are the greatest products of its country. And Samoans are people, o tātou tagata, o le oa ma le oloa lea e le faatusatusaina i ai se mea ma nisi oloa. Auā foi, a aoaoina lelei o tātou tagata, the sky is the limit. E leai se mea e toe tuutaia ai le atunuu atamamai ma mananao e faatino le mea lea, ae tapuni lava le faitotoa. Aisea? Le mea ua le tatala ai le faitotoa? Se i laulau sasaa faiva o Samoa ma ana tama fanau o lea aotauina i atunuu i fafo ma o atu ma mafaufauga fou, auala fou, aikia fou. Ae fai atu lava ma fai mai, oh, we can't do it. We're too small to do it. Look at Fiji. So se mea e momoo ma naunau i ai ia tagata e fai. Na e fai le stock exchange a Fiti. Na faafefea la fai mai e le mafai e tatou ona fai. Faafefea ona le mafai. Fai atu loa lava fai mai e le mafai ona tatou faia se vaalele. E le mafai leaga o le Tulafono lea e faapea ma faapea. O outou lava na, ua outou taofiofi mamao ma loka mai le pa i mafaufauga lelei ma auala fou lelei o le tofa Samoa. Ioe. Taumafai atu Laauli i lea mea, fia laga ifo mai. Ah. Ia aua la le mea lea ua outou oo nei i ai. E le o toe kea Laauli, fai ana tofiga. Ioe, tou te omai e taofiofi, mamau. O tiute ia ma matafaioi a so o se faigamalo ua tu faatemokalasi, ua uma le galuega a le isi tagata, ua saili mai i isi tagata, ua fai tofiga a le Malo. Fai tofiga faale-Kapeneta, o ai e faia? E fai e Laauli. E fai e le Palemia ma lana Kapeneta. Ae a ou matamata nei, na o lou ata e i le matuā feita, totamai, avaavau tagata. Feita i tofiga ia ua fai e Laauli. Valaauga ia ua fai e Laauli. Fai mai e uo ma Laauli, o tei ma aiga o Laauli. A le a la le fesili e tulai mai? Le a le mea na fai e Tuilaepa i lona vaitau? Tofi lona atalii e pule i tupe uma a le atunuu. Ioe, tiga na vaavaai atu, it was the greatest conflict of interest. E tofi lona atalii e vaaia tupe a le atunuu atoa, ae tofi le toalua o lona afafine e sueina tusi uma a le atunuu. So you see the conflict of interest. Palemia o ia, taitai o le atunuu. Ae faatulaga uma lana fanau i isi galuega. These are most influential positions in government. And while he is the Prime Minister of Samoa, he places his son to be the head of the financial department and the Ministry of Finance. And he places his son-in-law to become the chief editor and the chief auditor of all the cash flow, of all the money, of all the accounts of Samoa government. E la le mea e faamanga ai nuku ma e e solo ma fai mai e o Laauli a ma la ma. Tulou le faafofoga a le atunuu. Lea e faalogologo mai Samoa i le mea mataga o le loto tiga. ma le maasiasi, tiga na ia iloa, sa ia faia foi i lona vaitaimi. A lea la ua fai e Laauli i le taimi ua tatau ona manaomia ai tagata i Faalapotopotoga Tumaoti nei, Faalapotopotoga foi a le Malo. O le a la le mea e pisa ai le gutu? A, a le mea e pisa ai? Na sa outou faia lelei lava lena mea. Ioe. Leai ma se isi na tautala atu, na pau lava le ulugalii na feei ai, o au nei, sa ou ee atu ai ma le ulugalii lena le ia Saia ma le fafine lena o Litia. Na matua faaleaga e le ulugalii foi lena Tuilaepa. O au sa ou tautala atu i le Tulafono, the greatest conflict of interest. Tele ia o le feteenaiga o mafaufauga. Outou silasila i ai. E oo lava foi ia Leota Suatele. Na matua fai mai polokalame i luga e tau atu ai i le atunuu le lē amiotonu o le mea lea na fai e le Palemia lea na i ai muamua ia Tuilaepa. Ae leai ma nisi, leai ni tusitusiga a nisi tagata na faia. Aisea? Ou te le iloa pe palaai pe fefefe pe o le le malamalama i mea ia e sau lava le tamaloa, talo mata o le atunuu ae fai ana tofiga, fai lana pule, pule tutu. Ea, lea la ua toe faafofoga i ai Samoa ma le propaganda media a le toeaina lea. And I'm telling you, you will never get anywhere. Tou te fiu e faaleaga Laauli, a lea ua amio faa-gangster Laauli. Ua amio faa-gangster le Palemia. Na o lana Kapeneta e faalogo i ai, special advisors, boom, bang, faatino. E le toe kea atu i se isi. Aua e amanaia loa le pola lea e motu i tua, poloka, toa, tosotoso ai lava lea. O le mea e tatau ona faia, o lo o ia Laauli le pule atoa lena e fai ai le mea lea. Mea lena e ala ai ona faalilii si aualii ia. Faalilii. Le tagata e le i mafaufauina i upu ma tala ma le taufaaleaga ma le loto leaga. Fai mai seiloga e toe afio faalua mai Iesu faatoa sogisogi Laauli i se tofiga Palemia. E a? Toe tala'u atu folo patatoa outou upu na. Na e faalogologo mai tagata faia tala ia. Tagata sili na ona loto leaga ma taufaaleaga i le Palemia ua tulai mai nei. Fai mai seiloga e toe sui le mea e oso mai ai le la, ona faatoa toe sogisogi lea o Laauli i se tofi Palemia. Se i outou silasila i ai i tala na fai. Sa outou faafofoga i lafoga matautia nei. O a nei? Ua pei o le tupu o Nepukanesa. A, ea, totolo i lalo o le mutia ma gali uma kogavao gali. A kau atu ai ma ni maa, folo pakako ai ma maa na e maua i le mukia. Mea lena e faia e le Atua, e faatito le tagata e tu ma le sasa ma le sauā ma le pelu. You've seen it all, Samoa. You've seen it through and through, and you can see what happened to this guy, to this old man. Lea la ua sau ai nei, o le sau lea a le tiapolo, sau e fasioti, talepe, sosofa, faaleaga, susunu. In any way possible he can. Ua outou vaai i mata o le tiapolo. Ua outou vaavaai i foliga ma le gagana a le tiapolo ua oo i ai. Ia taofi laia lea e tuu i ai le igoa o le tiapolo i le mea lena. E matautia. Ah. Tufa le tatou polokalame ia se i faafogafoga Samoa, aua o le mea lena lea ua tulai mai lenei vaiaso. Ua faasolo le Malo, le Afioga i le Palemia ma Sui Palemia, le Kapeneta, o Minisita ma Minisita Lagolago. Soa le pule ma faatumu le pu ina ia mafai ona faaaogaina le malosiaga o le Malo e faatino ai ana, ana galuega ma lana atinae ma lana tautua ia liligi atu faamanuiaga e oo lava i tupe o lo o tufa. Afai o le One Government Grant po o le Back to School Grant, o le a la le tou feau i ai? Na ua tufa. Na na i ai komiti faapitoa latou te iloiloina ma suesue le auala e fai ai ma faatino. A ua avatu le faatuatuaga a le Malo i se faalapotopotoga latou te faia, this is their task. This is their responsibility. E leai se mea tou toe omai ai ma faapea mai, o leaga o le Malo, o le Malo, ua uma ona tuuina atu e le Malo le malosiaga i lea faalapotopotoga ma lea itutino ma lea itutino. You deal with it. Le Malo, fai lana faatonuga. Faauluuluga o Matagaluega, fai la outou galuega. Set up and create a system where this money can be dispersed equally among the people. Afai la o la ua tufa lelei tupe a isi itumalo, le a mo ua to'a ai outou? Le a mo ua to'a ai outou? Le a mea ua tosotoso laloa ai outou? Aua foi o faalupega ma taulagi na o lea ua maua i le taimi lenei i le toeaina o Tuilaepa ma le HRPP. O le a? O le aufaimea toso. O le aufaimea to'a. O le aufaimea tetee. O le ausosofa, o le aufaufau. Two words I said, Samoa. It has become a political tactic and a dirty politics. These are dirty politics. All they do is to delay, delay, delay. And what? Then deny, deny, and deny. Because this is their propaganda media, spreading lies, spreading misinformation and disinformation. E fiu e toe tau faaleaga mafaufauga o tagata. Ma pisapisa o ma manogi leaga ai i luga o le upega tafailagi. Ae a? Nā lava e ona lau. E talie mai ia outou ma a outou tala ia e fai i luga. Ua matuai avaavau i luga o upega tafailagi ma latou polokalame, ae na lou a ka ee ma ou faataupaki atu foi, o le taimi foi lena la e faataupaki foi ai ia o Laauli. E ola ia. Aua foi e fiu ae fai tala i luga o sili faavalevalea atu, tali faavalevalea mai, Tuilaepa latou ia, fesili faavalevalea atu, tali faavalevalea mai foi. E le toe suia ai lagona ma mafaufauga o tagata. Ioe. Leaga e le o toe tafe mai ia te outou se manuia ma se faamanuiaga, se seleni po o le a lava se mea. Na o mea leaga o lo o tafe mai ia outou. Ma e le o outou foi o ni taitai. Ua tu le Malo. Na o le tau moomoo i le fia taitai. A ua le o toe seei i totonu o le lio lea, e fai ai tonu ma tufa tupe a le Malo. Ioe, ia na ui o ai ala, ia le faapena. But were no can. Oh. You know why? You don't know how to run a campaign. You don't know how to convince the mindset of the people who are the most important part of any democratic process, the voters. Tagata ia. Lea la tou te fiu ai faaleaga le auli i luga i i ma luga i o. Ae le o faalogo i tagata. Ua le fia faalogo i ai tagata. Mai ae, mai mau le kaimi. Ki ngā fua maka ma kalinga i ngā mea ngā ua Tātou o i le mea o lo o tafe ai le vai. Tātou o, tātou whaamalū i le vai o lo o ua tafe mai. Taatia pea mea nā e fai. Tauleagaina ai fua, ma tuuai fua, fai mai o ia Tonga. O mea o le taalolo. O tupe o le taalolo. O tupe o fono faavae. So be it. Afai o i ai se faatonuga a le Malo na fai, malilie i ai le Kapeneta, o le mea lena e fai. E i le taimi mulimuli, ave uma e sue nā mea. Na ua i ai Tulafono Faavae ma faiga faavae fou. E pule le Malo. Ioe. E le toe i ai se isi o outou e toe fia pule i se mea. Ua uma le taimi o le autou pule. Nā la ia. Ah. Taatia tofiga a le Malo. Tou te le toe aiā i le faiga o tofiga a le Malo. O le a tatou o e tā le pese.